BJP rok chwngno sao, BJP Jonojati Morcha rok chwngno sao, borok chwngno aini madhyome tei bobo bunai tei bo tongnai, boya buko hai sukungnai hinwi sao takhuk bukhukrok. Ang tini sanani muchungo tini o Maharani Chelkango chwng tini o kokno tini BJP rokno o kokno sanai. Chini kok o kahini o itihas o tongo, gonotontro o jedike khomota, tedike, jedike jonota, tedike khomota. Je borok kwbang, yangno khomota wngnai. Je borok kwbang, yangno phan bo kwbang nai. Tabuk tini ang sana muchungo, Tripura hao, Tiprasa o BJP jonojati borok kwrwi, Tiprasa se Bubagrani loge kwbang kok tongo. Chwngno khomota, khomotano, o khomota 2021 o chwng phunuk rwha. Borok kisa khe sao tamni sa, sara Tripura rajyo chwng si tini BJP abo party kotor, chwng Bharat borshoni party kotor, Narendra Modi party kotor, chini Amit Shah hinwi sao, phiya 2021 o, ei je ADC election no 2021 o, sara Bharat borshoni party kotor, BJP party no Tipra Motha Bubagrani netrite mechenwi rwkha. Aphuru oro no chini Maharani Chelakango, chwng kisi sabai fail wngo, 18 sabai fail wngo, phiya ang tini ni sana muchungo. Maharani Chelakango, bwskang 2026 o oroni o chwng 5000 vote bai BJP no mechennai takhuk tei bukhuk song. Chwng mechennai. Chini Riyang kogo keha rwchapmung tongo. O Kormoti nwng nogo tongsiri ang phai nono la phainai. Nini mwta soya khe nono sek pho lanai. Nini ma soya khe bulai pho lanai. Nono lama la lanai lanai hini keha rwchapmung tongo. Chwngbo Maharani Chelakango. Oroni o Jessica Bano Tipra Mothano 2026 kwplai khainai, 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 khainai BJP no tata bai bai hinwi chwng sanai, Bubagrano chwng oro chwng lamsoknai takhuk tei bukhuk song. Abo chwng norok thani sana muchungo, tamoni bagwi Bubagrano pass khainai, abono norok swngdi, tini oro BJP khainai phano norok thangya saidi, tani pass khainai nangkha khe, o elaka o chini BJP rok sao, chwng norokno kaham cha rwnai, norokno gwnang khainai, norokno chwng rang puisa biyal khe tong rwglak, bebak norokno chwng lamani subida rwnai, norokno chwng ration card rwnai, chakri rwnai hinwi kok phi sai thangkha, phiya ke borok gwnang khaiya, oro keha le BJP ni neta gwnang khao, tang phai phuru keha nok building nugo, abo tamo chairman, oya? Ha? PTG chairman de hin tama hen, boni nok le building ha. Boni nok le building ha. Abo haino tini o BJP jonojati ni jeta leader khoroktham borok no sikari khaio. Oroni o sikari khaijaknai rok borok chwngno Tripura hao chini Tiprasa ni manthai no borok kok sakha khe borok no tini borok chwngno manthai chini accord no rwkha khe borok no chwngno tini 125 ni jeta tongo accord wngmani abono chwngno rwkha khe, chwngno tini o Tripura rajyo o je kok rwmano chwngno rwkha khe, chwng tini o borok chwngno BJP vote rwdi hino nangya. Borok chwngno BJP no hamjak khamo, phiya borok chwngno kok phi sawi, tatal sawi, chwngno twma khaikha, chwngno rwyama khlainai, chwngno bosor bosor tini omo hai khe katrwi tongha. Bubagra boni bagwino tini o Tiprasani bagwi kok sao, o kok samano no tini khorang tisa khe, tisa khe borokni kok tere sajaknai pho kwrwi. Borok kok sajaknai kok kwrwi. Borok unnotini kok sa thang khe, o chini Tiprasa rok, o chini Bru Riyang, borok kok phi sajakma bagwi gingsai tongo tabuk. Takhe kok phi sa khe, Mukhyamantri Riyang, oi je thanai o Santi Bazar o kaisa twma ni program khe chini Riyang ni. Hojagiri ni o twmai saha, twmai sa Mukhyamantri Manik Saha, twmai sa sabai le. Bangladeshi Bru hwnwi sao. Ei, tak chini Bru rok Bangladeshi de, hwnwi samani norok gingsaya de. Ei, gingsaya de. Chini khokni gingsaya de. Gingsa chwngno twma Bangladeshi phinai, bo Bangladeshi ni phaimalo bini current bill si Bangladesh o tangkho tongkho. Bangladesh o current bill bini ma phanila current bill Bangladesh o se. Bosi bosi tabuk chini ani Bru. Oroni o raichak rai kosom. 1490 o se raja ni senapoti wngye o Tripura rajyo no twi khogye tongo se. Tangla oi miya phaini Bangladeshi current bill nai mukhyamantri manpho se Bangladeshi Riyang rok hwnwi nai saya tongwi se. Bo se ani Riyang MDC hwnkhe khe abola ICA ni kok si sao bole wngsai tongo ani Riyang se. ICA department ni kok no se sami se bole. ICL o chwng Bharat bai merger khai phuru se ICL department le kogo. Chwng le Bharat o dopha daya o 1490 son ni simi Doino Manikya raja tongnaimo. Oroni senapoti Raichak Raichom o hano tikhoi thangnai. Bini tini o itihas aswk tongma. Bono se chwngno tini o Bangladesh ni ani Reang rokno saya tongwi se takhuk tei bukhuk song. Aboni bai ang sana muchungo, oi Doctor Manik Saha, Mukhyamantri, bo doctor le doctor no, professor no, hai phano bo rajnitik dophano twi khok manai doctor ya. Reang no itihas no sinai doctor ya. Reang ni laibuma no sinaima doctor ya. Bo toma doctor, bo doctor khe bua khereknaima doctor, bua ni doctor se, dental doctor se bo. GB hospital o bo mukhyamantri chaya swkang chakri se khaio doctor. Bini bua kosokno khereng ye sophai naimo se bo. Ani pho thanai bua yang kaisa, Delhi o hin thanai bo bua kaisa yong chaya sokok ha. Bo hai khe borok ni bua yong chamano sokok nai doctor. Bo doctor, oi doctor bo suiphro, bini doctor ni pede suiphro pho bo Bangla bai pho suya, Hindi bai pho suya, tamo bai suiphi, English bai se suyo. Bo se English no se tabok tama khai tong, English pori khang khe, nini bwsa, nini bwtwi, chini oro gospel mani bwsa pore English no pore semiya, nini bwsa pho English no pore. Joto ni English no pori, bo se English no se ma suya, tabok ma poriya ni, chwngno mana khai tong. Chwngno mana khai, ei je Manik Saha, bua ni doctor, bua kosok khereng naima doctor. Bo Tripura ni chini mukhyamantri no, hai phano boni swrwngmano bua kherengani bagwi bua kosok khibina bai doctor si takhuk tei bukhuk song. Aboni ang tini sanani muchungo, tini Roman script no kebengo, Roman script no chini chwrai pori marokno pori riya khaio. Hai phano 125 ta ei je Tripura rajyo sorkarni school no bini wansani singni school Bangla no khe pa English medium khlai rikha takhuk tei bukhuk song. Chwngno khe Khristan no ta phwrwngni English medium school chwngno saya tongmi. Aboni bagwi tini o chwng sana muchungo, chini Bubagrano Maharani Chelagamo 2026 o chwng lamsoknai, yachaknai. Ei je Maharani Chelagani BJP no 2026 khe tata bai bai hiya chwng bidai rwnai takhuk. Norok ready de tong? Ready de tong? Tamoni bagwi chwng BJP no tata bai bai khainai khe, ei je Tripura rajyo o borok chini English medium school kasonaimo, Bubagra khe bwskangni 2026 o khe chini Maharani Chelagang area o bwrwi rokni 250 ta, chwla rokni 250 khe 500 ta khlainai, oroni o chwngno Khumpui English medium school o Khumulwng o hai magwna tubui phai tongo takhuk tei bukhuk. Nini bwsa ani bwsa bwtwi ni bagwi thi, future ni bagwi takhuk tei bukhuk song. Chwng bono hamjakya khe tere subono hamjaknai. Ha? Chwng Bubagrano chwng logi riya khe tere subono logi rwnai. Chini bagwi kok sanaino chwng logi riya khe. Aboni bagwi bwskang 10 tarik January o joto phaidi, tabuk chwng mosol ri khainai. Ang aswk kok kwbang saya, aswk kok sanani kok mwthangkha. Bubagra, Bubagra long live! Bubagra long live! Bwskango BJP no mesen nai de 2026 o. Mesen nai de. Bubagrano lamjak songnai de. Ei, joto ready de, 10 tarik January joto ready de. Hambai jotono, jotono hambai.